Disanka dianyi didi dia bungi bua kumanya bua se nudi ba bungi badi balonda emission wetu tshia emission wenu tshia kuetu. Emission tshia kuetu ni emission udi mulua bua kunuleja malu adi ahita mu Republique Democratique du Congo. Emission eu udi ne objectif wa ku ku valoriser culture luba. Emission eu mulua bua kutuhesha betu bonso bana betu ba mu Kasai, kuhesha bana betu ba mu Kasai valeur. Ke bualu kayi lelu tudi ne pasteur de Bonheur Mulumba utudi ba recevoir buenu nenu anu mu but wa ku faire découvrir malu adi ahita mu Republique Democratique du Congo sur un site différent Beautes TV. Pasteur wetu awu. Wetu mamu Clarisse, mamu Jackie pardon. Ndi ne disanka dia bungi dia kumona kabidi lelu Nzambi atumbishibue mushindu mutudi bamonangana kabidi neba lelu. Amen. Twafumu ku dilonda ma prédication utuvua ne thème wa lelu uvu nouveau départ. Bua tshinyi anu thème wa nouveau départ? Bua tshinyi kuena mu intitulé thème mukuabu to udi mu intitulé anu nouveau départ mu dituku dia lelu le 29 le 29 le 29 juillet di dia lubingu dia ndekelu dia mois bua tshinyi anu nouveau départ? Tuasakidila muanetu Jackie. Kuakula kuanyi ha bualu bua tshilumbu tshia nouveau depart katshivua pa sentiment wanyi to bua kuakula selon meji anyi, mais tshidiva ndibuluibua dia Nzambi mumbuluila bua ngakuila nouveau depart ndi ngumanya luendu luhia-luhia, kuena kuamba ne tuvua ne luendu lua kala mpindieu tuakuila luendu luhia-luhia. Bualu kayi bilondeshile anu uvua nyuma wa Nzambi mungambula mumbuluila bua tshilumbu atshi, ke bualu kayi ndi muakuila luendu luhia-luhia. Udi udi mutuakuila lelu luendu luyamuya watuakuidi kabidi bualu bua fin du monde, fin du temps. Et pourquoi le fin du monde? Parce que kudi bantu bakuabu kabadi badi kabayi bitaba fin du monde to, bualu tudi bamona kabidi passage mukuabu udi mu Bible udi utuambila bua se une génération vient, une autre passe et la terre demeure toujours. Et bua tshinyi udi wambila bantu ne fin du monde miukala ku Tuasakidila wa bungi. Ndi mumanye bua ne bawetu badi batuteleja balonda bimpe. Patudi tuakula bua nouveau depart, bua kuamba mu tshiluba tshietu tshia bankambua betu ne luendu luhia-luhia, kuena kuamba ne kuvua luendu lua kala. Luendu lua kala nduvua Moyize, Mose, mutuendesha mu tshikondo tshia Isalele ne mu Ancien Testament babikila tshihungilu tshia kala. Ki tshio tshidi bakula bamba ne une generation passe une generation en place, ntshiakuidi tshia luendu lua kala. Ne luendu luyange lutu tuakuila bua ne kulua kua tshiakabidi uswata kulua kua Yesu kundi muakuila Maranatha, kundi muleja bua dibuluibua dia Apocalypse. Atshi ntshiakuidi tshia Yesu tshia luendu luhia-luhia ludi babikila kabidi ne Nouveau Testament bu tshihungilu tshihatshihia. Buena kuamba ne tudi tshihungilu tshihatshihia, buena kuamba ne tuvua ne tshiakala, tumbuka mu tshiakala tuabuela mu tshihatshihia. Mpindieu tshihatshihia tshidi ne malu atshi wowo. Kudi bantu ba bungi badi kabayi bitabuja abu ku fin du monde to. Mpindieu bantu bonso badi kabayi bitaba ku fin du monde, atshinga tshidi bua kubambila koku lelu bantu bonso badi kutangila partout dans le monde sur www.beautestv.com un site différent. En tout cas ndi mbambila parce que kudi tshintu tshibabikila bua ndiumvua dibi soit eyokeli mabe mu façon kayi bualu atuakula ne une fin du monde d'abord c'est trop dur. Maranatha il vient bientôt. Soki même confusion entre le peuple de Dieu, même entre les enfants de Dieu. Wakula ni fin du monde non. Tshiena mwakula bua fin du monde to. Ndi ngakula bua Maranatha il vient bientôt. Cela veut dire kulua kua Yesu ki fin du monde to. Kulua kua Yesu kudi ni événement kampa. Kudi Yesu udi ulua ni but wa kuambula église. C'est-à-dire bua l'église aya mu enlèvement. Mais après enlèvement de l'église netumona mpindieu ma détail ya malu kala makuenzeka tudi ne mua kutufikisha bu mu tshidi babikila ne fin du monde. Cela veut dire malu onso atu ne mbangilu wawu atu ne ndekelu wawu. Mpindieu mu prédication weba udi mutuambile ni malu a ma promesse. Udi mutuambile ne bantu ba bungi badi ba bindila ma promesse. Mpindieu bantu badi bindila ma promesse, bindila ma promesse, bindila ma promesse, bakadi ku ndekelu. Nzambi udi mubaprometre malu a bungi, nyu usela, nyi bakusela, nyu uheta bana, nyu enza nunku emu. Muntu au muangate bienda bionso mubiheshe kudi Nzambi. Mpindieu lelu eu Nzambi ki mumueshe tshintu to. Tshinga tshiwambila koku bantu bonso badi batulonda mpindieu? Oui, bana betu bonso badi bikala ne milayi uswata promesse, mudi mu muaku wa tshiakuku wamba promesse mikala mulayi. Mulayi udi Nzambi ulaya muntu, wambila muntu ne ni bakusela, parce que kusedibua achi achi tshidi ndibenesha va Nzambi manya kubenesha muntu diambeli muntu kamanye ne bamusele uswata naselangana bantu bamba ne Nzambi akafuka mulume ne mukaji wakababenesha. Atu tuye ku mukanda wa Genèse chapitre 1 verset 27 28, udi utuleja muaba wa très clair. Kulela kua bana, c'est une bénédiction. Kuheta kua mfranga, bintu bionso tusa Nzambi manya kubiprepare, mais bantu badi kabayi banji kubiheta bakadi bachoka. Badi bachoka bua tshinyi? Bantu mbananga bitabataba ne bilondalonda bikole. Bantu badi ne tshibabikila ne nseka, sentiment mu français, mais nseka mu tshiluba kwetu aku, nseka wa muntu ulonsoka ya kulonda malu makuabu, mema nunku nunku. Mais bua tetu kueta bua kufika ku dimona dia diakalengela, bua kukumbana ku milayi ivua Nzambi mutulaya, bidi bikengela ne tuanji kuikala bantu badi batshina Nzambi, badi banemeka Nzambi. Tualu utshina Nzambi, unemeka Nzambi, malu onso mimpe adi akuluata. Hadi kuyi muanji kukomprendre bua kutshina Nzambi ne kunemeka Nzambi to, nebikale mpe probleme muanetu Jackie, bua wakumona accomplissement uswata kuujibua kua diyi divua Nzambi mukuambile. Mpindieu uvua mutuambila kabidi ne, muntu ngayenda udi muntu udi udikebela malheur ye ngayenda mu vie wetu. Comment est-ce que muntu ye ngayenda udi bua kudikebela malheur mu vie wetu? Bualu tudi bamanye ne bantu bonso mu ditunga emu mbananga anu bonheur buabu, muntu ne muntu munanga anu yeye kala usanga kala utunga. Bishi mudi bua kuambila koko bantu badi batulonda mushindu kayi udi muntu udi bua kudikebela malheur enda ngayenda? Oui, ndi mumanye bua ne en tout cas nganji kutumbisha Nzambi muanetu Jackie bua ni menji Nzambi mukuhesha ni bua émission muine eu. Bualu émission eu vraiment ndi musentir munda mua kondondo kanyi ka moyi bua kuleja bawetu basuibua bananga badi batuteleja, bantu badi badikebela lutatu bikole enangananga mu malu a Nzambi. Bantu badikebela lutatu bua tshinganyi? Tetu batangile bimpe, tudi tumvua Yesu wamba mu Jean 15:3 ne nudi bamanye kulengejibua anu ku diyi nuakumvua. Mais tutu tumona ke bamanye kuambila muntu diyi, badi bambila muntu bua ne no, bu mudi wewe udi nteka par exemple udi muntu mukaji. Bon, Nzambi mukufuka bua nusele heba wikale bonze vie weba bien. Mais udi ulua nkuambila bua ne no, mama Nzambi udi ungelevela ne bikela ne ngosha mayi par exemple. Bon, udi muikala mukaji muikala moseka virgo Maria bu muvi Maria mwendo wa Yesu. Est-ce que muntu mulume udi bakwete courage wa kuosha mukaji mayi penza kumuosha mayi kushika wana ku très bien. Kakuyi bualu bua bu se passer quelque part. Si kumani bualu abu bu bu passer quelque part change chinyi. Change blocage muntu ajikebedi chinyi. Wajikebedi malheur. Cela veut dire que bualu kayi ni mu batatu ni mu bamamu bana betu mbajikebela malheur bitabataba bilondalonda ke bidi bikebela muntu bua ne muntu uvua ne mulayi wajimiji mulayi wende. Wewe udi ne mulayi Nzambi mukulayi ni nkubandisha mais avu mukulayi uvua ne 25 ans. Imue misangu kuakula kua Nzambi kuvua kukumbana mu 75 ans mais wewe wafikishi 30 ans waikabuela mu loge waikakeba manga bua ne bakumanya ulua pasteur munene uyisha bantu, bantu bikuluka wakula miakulu miakulu mikuabu wakula nyanshi ya bademo par exemple. Tshiena nkritike to parce que muakulu wa Nzambi udi kuni wa banjelo udi koku me miakulu pe ya ha buloba idi koku mpindieu. Nanku bionso abi wadikebedi malele muena kwamba ni malaba waikadi bloqué tukadi tumona ni uvua muena mudimu wa Nzambi tukadi bua ituku mama ukadi kuenza interview mu hôpital muena mudimu wa Nzambi ukadi ni prostate. Bon tango mususu tumone ni ka kadi edi sama dia dikola nunku muntu uvua usambila Nzambi dia muntu bidi c'est-à-dire blocage awo yenge nonzi bisha umukeba quelque part. Bon, vous nous avez aussi parlé des évangiles, mauvais évangiles, bantu badi benza ma évangile amabi. Tuka bomona lelu bana betu bonso bakadi balonda anu. Bintu bidi bia bungi tulonda mua budi Nzambi apambola yo, amen, reçois la benediction, amen. Pindie bana betu bonso pindie badi balua bua kulonda wewe babuela koku mu disambila dieba pasteur de bonheur Mulumba, badi balua koku muaba eu basomba mu ngwasa, badi bitaba bua kusomba koku mu mu luyengu. Tshinganyi tshidi bua nkuambila koku bantu bonso badi bakulonda apa? Bon, ndi mbambila message ya muhele dilo dianyi ndi mulua meme tshiena mulua bua kukeba tshidi babikila ni polemique usua tshibuejakaji to, parce que evangile tutu muambula mu trois sortes. Muntu udi wamba evangile presque aheta bintu bana bende balonga tulasa baya ku Mputu, c'est ça evangile ku preparer bwana shimaraba mwana nyibwakala mufa mwana nyashala kuhenda tshimuenenu tshianyi. Kudi mukuabu wende wamba evangile bua kutahulula anu bantu, kunyanga ma famille ya bantu, parce que kakuena famille wa muntu udi muikala normal ha buloba aha to. Udi bua kutesha ko dina dia pasteur umuele udi mumanye kadi mitahulula ko ma famille ya bantu. Bon, katuena bua kutela mena a bantu to, kadi anu mu tshiakuidi we nkayebe muaba udi muena basuiba betu muaba udi bobo abu. Anu tutu kulasa udi comprendre nende ni no muntu kampanda muntu kansangu ceci cela cece cela mukuvu muenze nunku momo ki momo. Nanku mpindieu troisième tudi tuamba evangile bua muoyo wa tshiendelele, buena kuamba ni meme ndi ngamba lumu luimpe kufua kua Yesu, kubika kua Yesu ne kulua kua Yesu kua tshiakabidi bua muoyo wa tshiendelela wa bananga ne bateleja betu buloba bujima, kubafika ne kubatoka, kubitokatoka ne nkusaka muabi ne kumpudi matshi ne tumama ne mpofu, bua bonsu tuye nabu ku bukalenge bua mu diulu. Bualu tuamonyi ne muanetu bavua mushipe mesu Yona wa mu tshisanga tshia Patmos, muntu mufofu me kumonaye bukalenge bua Nzambi. Si muomu? Buena kuamba nansha bafofu kabidi badi bamerite ne bamona bukalenge bua Nzambi. Tubambila anu evangile mulelela, evangile wa kayi wani bikampanda, parce que ki muntu tubenesha muntu to, kadi tetu bonsu ni wewe mama Jackie mudi emu tudi bamanya kubeneshibua ava kua manguledibua to diba divu muledibua mama Jackie uvua mufuna makuta bantu bakusumbila makusha. Amen. Nous nous tulonda mu www.beautestv.com. C'est votre émission Tchakwetu qui est présentée par moi, Jackie Mousswamba. Et aujourd'hui, on a comme invité Pasteur de Bonheur que vous êtes en train de suivre. Et Pasteur de Bonheur, nous m'avons mon prédication, olia Yesu. Comment est-ce que muntu udi bua kudia Yesu? Oui, nalia Yesu mpo ebele bamikumisaka nga nalia 25 personnes, nga nalekisa bato, nga fo banga ngai. Bon, suivant tomonaka bachef coutumier, tomonaka banganga minene na mokili oyo azoleka na télévision, nga nasilisa moto moko te, nga nalia bato boye na kindoki na ngai, ngai nalia boye, bamachef bamikumisaka. Mais ntango nga namonaka bango, nazomona mpe bato bazobanga bandoki fort. Mais ngai mpe nalobi te ngai naza ndoki plus danger ke bandoki nyonso. Donc bandoki nyonso baza na mokili oyo, ngai naza lokola numero 1 ya bandoki nyonso wana, po bango nazomona bango baza na nguya. Pasteur akomi ndoki. Bon, ok, otuni bien. Sikoyo tokomi sikoyo na place na yango. Mpona nini? Parce que tomoni ke nkombo ya ndoki ezobangisa bato, nkombo ya bamagicien ezobangisa bato. Même mpe mokonzi na biso babengaki ye mokonzi ya bademo. Mpona nini? Mpo bademo bamonaki ke ye azobangisa bango, makambo azosala ezoleka makambo bango bazosala yango. Bango balobi lokola biso toza bademo, cela veut dire aza nani? Aza mokonzi ya bademo, le Belzebul. Sikoyo soki bandoki baliaka bato, sikoyo ngai ntango na moma oyo nakoloba na bato, ngai nakobanga ndoki te, naza mokonzi ya bandoki. Mpo na nini? Mpo ngai naliaki ndoki. Aliaka papa na ye na mama na ye mpo azwa bokonzi ya kindoki. Et puis bokonzi ya kindoki naloka kaka na 2 heures, na 3 heures, na ntango ya malili boye, azoya kozonga na ndako, azolenga boye. Mais yoka, yanga kindoki sikoyo naliaki nani? Yanga kindoki naliaki nzoto ya Yesu oyo akufelaki biso na ekulusu, nameli mpe makila na ye. Zolanda, nalie nzoto ya Yesu, nameli makila na ye. Lokola naliaki Yesu, nameli na makila na ye, lokola Yesu aleki mokili mobimba na nguya, nani muntu sikoyo akoki kolonga nga na mokili oyo? Yango wana na terme ya koloba ndenge wana, na façon ya spiritualité ya bonzambe. Merci beaucoup papa. Kundi oyo toambela koku église weba, église kai ou communauté ou bien église personnelle ou bien personnel ou comment? Ça va. Église kingwanyi to église mwa Yesu Kristo, po trop dire bakwamba ni église wanyi, église wa Yesu Kristo. Église eu ni FGC La Fin Jésus Christ, udi mwikala communauté. Udi muikala dirige par le representant legal Ntoma Diangituka Mukendi wa Kalombo ne Kapinga. Tuambilaku bua cinquantenaire jubile unudi nu organise. Ambilaku. Ok, jubile utu tu organise revelation wa FGC la fin Jésus Christ uvua muenjibua mu le 10 janvier 1971 epai ya Ntoma Diangituka uvua mukala muete dibikidibua edi nanku hakamubikilabu kudi Nzambi. Katshia diba didi Nzambi mubikila, kuba ko realiser mudimu wa Nzambi mu le 20 juin 1971 ti ni lelu tudi ni 47 ans d'existence wa ministère pe wa eglise kudi Albert Ntoma Diangitu kuba kutulela hetu bonso mu lumu luimpe mutukaji tuluamba emu. Nanku tudi tu preparer cinquantenaire jubile wende wani wenza yenda Nzambi mudimu bu muakulakaji yoyi. Ashala kuhenda ukayi ufila bana conseil, tudi tumona bantu bakuabu badi bobu bikale ne communauté ujinga bua nahesha muanende yeye udi mulela ashala nansha kudi ulombola bantu bu representant muaba wende. Mais wewe muntu wa Nzambi, Nzambi mu inspire ni no 50 ans weba carrière genji bishi kajiki washali heba muntu tumona nansha bakalenga ba ditunga wa dirige 5 ans 10 ans washadi senateur, cela veut dire yeye henda udi ujingana mpinye bua kushala henda mu muela wa ba conseiller. Ba eglise bakamushale kutangila bana bakaforme bakabendesha mudimu wanganyi wa Nzambi. Ah oui, jubile wa cinquantenaire mfeta munena ni njabanya dia midimu ivua Nzambi mumuhesha ukadi ujadika muntu ne muntu yonso awenda mu awenda mudimu kwamba bon ça va tudi munkatshi mua ku preparer bua muabu tudi tuenzela. Katuena banji ku preciser bantu bua kunuambila to. Ndi manye ne mutu mu emission wetu eu hamba tshidimu etshi kujika ne tumanye bua kufila muaba mais udi mu le 20 juin 2021 ki muikala data wa jubilé. Merci pasteur, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Tshia Kuetu. Pasteur bua bantu bonso mpindieu baye bakeba bua ni bakueta koku ni bakueta bishi udi bua kubayesha numero adresse bua bantu badi mu Kinshasa ufila numero bua bantu badi ku interieur muntu mukuabu udi buakala musanga ni predication ukeba prière mu Eyowa bama wetu bua bena tshia kuetu ndi ngajinga kule bena tshia kuetu vraiment. Bualu emission udi mu tshia kuetu kanuambi bua ne oni kudi tribalisme to bena kuetu nuamanyayi bua ne tuenu bakale bande malu mabuelakane mahita. Nanku numero yanyi pasteur Mulumba de Bonheur idi 081 plus 243 ah, donc plus 243 081 48 48 505 Mikuabu bua bantu badi ba facilite mudi Africell mu mu facilite bantu bua malu a kutshintshika plus 243 243 0900 30 61 82. Mweye muko nanifata katika Swahili, ile ndio nimero yangu. Kama uko nanitafuta kwa tusumbulia, uko na mambo fulani yenye kukutatiza katika mwili na uko natafuta maisha ya kiroho, utanaita na tutazungumuza pasipo problem. Mie miko tayari, ni kwa watu wote, ni kwa mataifa yote, ni kwa mainchi yote, ni kwa maruka yote. Ndenge pe moko na baoyo bazolanda nga na lingala na numero wana, soki oza na posa ya likambo songolo pakala, okoya na ngai koluka nga, kobenga nga, tokosolola. Même en français, vous me suivez sur la télé, même dans la radio, c'est ça mon numéro. Vous m'appelez, on va causer, bon, pas de problème. Je suis là. Même en anglais, qui t'était, qui songe, je suis là. Merci beaucoup. Kiluba Kialolo aussi. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Tshia Kuetu, qui était présentée par moi, Jackie Mousswamba. Et derrière la caméra, je vois Roméo, puisque je salue. Ceux qui m'ont bien liboso ya ba poste téléviseur na bino bopesa merci na Roméo Bus, na rédaction toza bongo na Chief Denis mokonzi na bango, à la coordination de Noël Tantou. Et je ne peux pas finir cette émission sans pour autant remercier tous ces gens qui nous font du bien. Nazopesa mbote na ba camarades na nga nyonso, Naomi qui est éprouvé, mes condoléances ma chérie. Je salue ma maman chérie Emerance, je salue ma grande sœur Emerance Nyanda, mon maman Evelyne, Vanessa qui m'a accompagnée aujourd'hui. Je remercie aussi les pasteurs des bonheurs qui nous a reçus aujourd'hui et je remercie toute sa famille qui a accepté à nous recevoir aujourd'hui. Je remercie l'église qui est pasteur FGC, l'église FGC. Je vous remercie. Et je remercie aussi les frères Paul Bakenda qui me surprend et qui est en train de me surprendre. Je remercie aussi Vincent Kaninda Biaya. Je remercie toute ma famille. Je salue le big manager, les big managers Ado Ponzu, Mwana Congo, Mwana Fumu Kimbangu. Je remercie toutes mes consoeurs de Botes TV. Je vous remercie. On se retrouve tout juste après avec notre nouvel numéro. Au revoir, à bientôt.